Documental de Pampamarca. En el año 1580, un grupo de españoles, liderados por el capitán Ramírez, llegan a la tierra de los quechuas y pocras para fundar el primer pueblo español en la provincia de Aymares. San Jerónimo de Pampamarca es el nombre del primer pueblo fundado por los conquistadores, ubicado en la provincia de Aymaras, departamento de Apurímac, al sur de Perú. El escritor mestizo Inca Garcilaso de la Vega menciona en su obra Comentarios Reales que los primeros habitantes preincas fueron los quechuas y los pocras que se establecieron en las partes altas del territorio de Pampamarca. En la época colonial, a partir de 1578, llegaron los españoles para fundar el primer pueblo colonial en la provincia de Aymares, con el nombre de San Jerónimo de Pampamarca. Con el correr de los años, el término San Jerónimo fue reestructurado en simple vocablo Pampamarca, vocablo que significa pueblo en llanura. Hoy en día, la comunidad de Pampamarca es considerada como la capital arqueológica y cultural de la provincia de Aymaras.